sulem el kuk mla mo sebeched el mo dmak er tiang a belsechel a tia el program er a Kauisechakl. Me ng a uchei er a ki bo mstart e di bo ksiokai er kemam. Me ngike el kmal ngar er a mong a Rengoraidung, e former Senator Joel Toribiong, el dirrek el blechoel a ki co-host er tia el program. E ngike el blechoel el obengked el ngar tiang, kmal ngar tiang el blechoel sel bo losaod, e ng dirrek el kmal blechoel kora meketakl a bebil er a betok el tekoi el mer kid a Mister Haruo Wilter. Kmal mesaul e Mister Wilter, e dirrek el mesaul e Mister Toribiong er tia el program er chelechang. Kede mo soiseb er a program er kid me ng ak di nguu el meskau e Mister Wilter me kede kora mo touch a ikel kuk bebil er a tekoi el kuk kora mo omes el issues el sebeched el kora mo discuss er a program. Kmal mesulang e Kambes, merekong ngak a soak el kmal di mo final el kluk el mo mengedecheduch el kirel a tia el housing program. Le a kumes er tia el news el mla tuobed el uasei a Senate a mla mo merek el omes er sel referral er a President el mei me a rechad er a House, mla finalize er ngii me tia el picture a sei mle sign er ngii er se er a Friday. Me ng uai a bla bo el mo ulterekokl. Mle sign er ngii er a elii. Elii. Ngar er ngii a leadership meeting. Okay. Me ng mekngit me ng uai a bla bo el mo ulterekokl el uasei a llach er chelechang a sei a de follow er ngii. Me ng kora di soak el lmuut el mo oderderii a mle understanding er ngak el kirel, le ng ngar er ngii a telkib el kora ngodech er a uldesuek er ngii, e ng di regardless er a ikel mla tekoi, tia kid a final. Uaisei. Me ng a kulekoi er ngii a sei, sel kora kmal mle moktek el kulemdasu er ngii a mle uasei, tirke el kot el chad el bo dolengeseu er tir, tirke el in need er a housing, tirke el to include er tirke el chad el bla le displace er tir, me ng te mlo dik er a ikel chutem el ngar er ngii, me ng kirir el osiik a basio el bo lekiei er ngii. A kora mle cheldecheduch er a uchelel a olengeseu er ngii a se tirke kid a kmal dorreched el kired el olengeseu er tir. A tekoi a kora ua bla le uaisei e teletelel. E a kumes er tia kid el osisiu el simbung el ngiluu er chelechang, e ng melekoi el uasei ng ngar er ngii a additional el chad el bla lluut el mo merek er a kerrekeriil el kirir el melukl er a chelsel a tia el kmo sei 90 days. Me tia el program a di ua ikel kulekoi el uasei tiang sel kumes er ngii ongoing el tekoi, ng diak el di solve a ikel mla mo merek, ng locha me in the future ng ngar er ngii a lmuut el beches el mei. Me ng a kulekoi er ngii a sei, tia el final el llach sel kumes er a kurrenges er ngii el osaod er ngii a rechad er a Olbiil, e ng uai a dirk kora ngar er ngii a sebekreng er a rebebil er tir el uasei kid tia el bla derellii ng mera el mlo meet er sel kora mle uldasu er a uchelel, kurrenges er a betok el chad er a House e te kora express a disappointment er tir me a lechub e ng te kora dimlak el expect er ngii el mo kmal mo uaisei. Te kora ulemdasu el uasei ng locha mo bill el mo er a state government. E ng di llach a mla mo merek me te uasei ng kired el oltirakl er ngii. E kuk domes er ngii el uasei a bo luang er a, e kede sebeched el change er ngii. Le ng sel bo ksummarize er tiang e ng di uai a lekora di uai a ikel policy me a lechub e ng llechul a bank me a housing authority er a el exist er chelechang el mei el uasei ng mo oureor er tirke el sebechir el afford el pay er a loan. Me a klungel a loan a depend er a income er a chad el make er ngii er a ududel, me a ngodech el sisebellel a udoud el mo er ngii, e te review e merekong e sebechir el grant er kau a loan el mo oureor sel amount el sebechem el qualify el mo er ngii. Me ng di sei kid e ak mo omdasu el uasei, tia el llach ng locha sebechel el mo cover er tirke el chad el diak loureor, le ng uai a lak a uchul a kerrekerngir, e ng di te ousbech a blai, tirke kid a kora kmal ngar er ngii a need er tir a kumdasu. Kora diak sal medengelii el uasei ng mekerang a bo de take care er tirkei. Suppose e a lebo er a bank e bo le apply a ikeikid el llechul a bank el uasei ng kau ng tela sebechem el pay er ngii er a month, e bo ledu el mengak a diak oureor, e se ng ua dedu el uasei ng mo diak sebeched el olengeseu er a uaisei kid el group. Le ng ngar er ngii a dirk bebil er a rechad el melekoi el uasei tirkei kid a rechad tir a kmal el kired el olengeseu er tir. Me sei kid a ta er a kora question er ngak el kirel, e ng di klmuut el melekoi el uasei a llach a mla mo llach me ng kired el follow er ngii, e omes er ngii el mo kede mekerang me ng ituuk er ngii el mo sebechel el cover er tirkei kid el chad a lsekum kede dirk omdasu el uasei ng kired el olengeseu er tirkei. A lmuut el ta er a dirk kora kuabes er a uldesuek el kumdasu er ngii a sel actual el bo lemerek tia el ureor el mo er a point el mla sebechel a chad el mo tmuu er a chelsel a mlai. A kumes er ngii ng locha soal merael el mo 3 el mo 6 months er a, le ng ko a dirkak bo lemerek a ikeikid a bebil er a ikel basio er a ikel dun infrastructure el mo dak er ngii a tekoi er a rael me a dengki basira me a ngerang, a kora dirkak el sal kmal mo. Sel kumes er tiang ua el dul uasei a chad a mo qualify er a loan, me te approve er ngii kung, e merekong e ngii a mo sebechir el meruul a ikeikid el tekoi. Ng uaisei. Uaisei. A kuk mle uldesuek, ak di melekoi e kemiu a kuk sebechir el mo inject a feeling er kemiu el kirel tia el. Mle uldesuek a uasei, a lsekum a kabelment a mla kongei el uasei aki mo olengeseu er kemiu el kirel a ikeikid, e ng locha dimlak a necessary el dongiil er a bank me aika kid el mo approve er a loan. E bai di el omuchel el meruul a ikel, prepare a ikel site er tirke el state el mla ocholt a chutem el sebechel el mo er ngii. Ua Ngerchelong a kumdasu e te kmo ng mla mo ready me a ua Ngiwal, ikeikid el basio. Ng di tia, ng dirrek el di mayor a ability er a rechad e le ng, for example, tirke kid el displaced, me a losiik a delengchokl. Tirke el kuk a diak el displaced, e ng di te ousbech a delengchokl, e te ngar sel kora needy family. El kmal meringel er tir a mo nguu a loan, me a tirke kid el a bai, let's say, ikel subdivision, a sebechel a kabelment el otobed a tirke kid el udoud el ruul a ikeikid el blai, e kmu er tir me te move el mo. Me ng le ng tirkang a diak a sebechel el nguu a loan, el nguu a loan, e ng bo ngera mo harau er tia el loan. Oh, I see. E tirke el kuk income level er tir a sebechir el support a loan me a delengcheklir kung a mo er sei kid el. Ia, me ng, me kede sel er ngii el uaisei, e kede make sure e tirke kid el ousbech a delengchokl el mo chebuul a diak el mo benefit er tia kid el ngar er ngii el ureor el kirel a. Sei kid a uchul e a mes ak melekoi el uasei, ng ua dirk ngar er ngii a kumes er ngii ng kora mo uchul e ng mo meoud er tiang. Ng uai a le kora dimlak a kmal change er aika el uchelel a discussion el uasei kede mekerang aika el site, ng oingerang kede nguu a loan el msa a chad, ng tela interest er ngii, ng mekerang. Ak kora mlo omdasu el uasei, sel kmal mle uchelel a kumdasu el uasei, a kabelment a lsekum kede kmal ulerreched er tiang, ng locha mle kirel el nguu tia el loan e mo start el pay er ngii. Le kumdasu el uasei ng investment er a kabelment el mo er tia el program. Le ng sei kid el kulekoi er ngii el uasei tia diak di chelechang, dirrek el di continue. Ak kora omdasu el uasei a president a mla rullii sei kid el llach el mla mle uasei ng mo er ngii a National Housing Commission, ng ngar er a ngklel el mo omtebechel er tia el tekoi. Engdi tirke el chad el kumdasu e te kmal familiar a problem er a state er tir, aika el state government me tirka el governor. Ng locha mle kirel tir a kmal mo involve er tiang el ocholt a ildisir a rechad er a belurir el kmal ousbech a help el omuchel er tirke el diak a urerir el mo er tirke el sebechir el afford el bo dolengeseu er tir a diak el ngerang. A ta er a blekekreng el kulekoi er ngii er tiang e diak kungil el uasei ng locha diak sal ungil, e ng dirkak kisa tia el llach el fully, ngak a di mo nguu er tiang. A ua tia kid. Tia el udoud a kelel el mla open el mo er a ngike el sebechel el afford er ngii. Sel kumes er tiang ng uai a bla bo el uaisei el tekoi. Ng diak, mla mo diak el limited el mo er a chad el kmal first time house owner me a lechub e ng kora ua el bla ledu el uasei. Ng kora limited el mo er isei e ng di osisiu el taem e ng uasei. A lsekum e sebechem el afford er a klou el loan e te meskau. Me ak mla mo bekikl el uasei, tia kid el lluut el mo end up el tirka el already ngar er ngii a blirir, e sorir el meruul er ngii el mo klou, me a lechub e te sorir el omengedecheduch er a beches el blai, a sebechir el mo longir a udoud el ngar er ngii a capability er tir el ngar er ngii a urerir. E me di el uaisei el kolii tia el 15 million el mo diak, e tirka el diak a urerir el dikea el sebechir a lmuut el mo choit me ng dirk existing el problem. E le sei kid a dirrek el kumes er ngii a kuk uasei, ng diak el bek el state a mla kudmokl a ikei kid el subdivision, sel area el mla subdivision er tir. Me a kede ng ua el dirk ngar er ngii a, kumtab e ng dirk ngar er ngii a ureor el identify mo subdivide er a uchei er a rechad a bo lemolai tia el loan el mo mekedechor a blai. Se process el kemanget el process. E sel udoud a diak lemedechel el ongil. Me a tirke el kuk individual el mla mo er ngii a chetemir me a el ngar er ngii a access er a rael me a dengki. A mo ua kuchei er tirke kid el mo er a subdivision. El diak di loia kuchei. A limit er tir a sel sebechir el afford er ngii. El a Palau Housing Authority a cap er ngii er a 60,000, up to 60. Ia, NDBP a ngar er a 100,000. E sebechem el consolidate a loan er kau, me a restructure a loan er kau el obengkel sel di mla kot el ngar er ngii el $5 billion el mla Taiwan. Ng di ka le ku sel tiang, e. Te sel kot el omuchel el tekoi, a rechad er a government a, especially a rechad er a Olbiil er a Kelulau me a obis er a president a dilu tia crisis. Me a bai kerik el uasei tia el mla mekedmokl, ng answer er a crisis. Le ng ngar er ngii a chad el kulengedecheduch er ngii er a uriul er a ngorrenges er a president er a lsaing aika el llach me a news. Me ng uasei, a uchul me ng diak knguu a loan a diak el eou er a interest. Dirkak a ta el ledu er ngak a bank el uasei, ng diak el sebechem el harau er a loan er kau le ng interest a uchul. Kerrekerngek, lease er ngak. Aike dimlak a ta el answer er kid. Kede di mo er sel uasei a government a mo smiik a public land e tuk a sebechel el mo lat. Se dirkak a, se di uaisei er aika el merekong el rak, ng dimlak a ta el lak el uaisei. Le tia el merekong el rak ng diak sebechem di kau el siik a lease er kau. Ng government a dirrek el obo er a Irrai, e te a lat er a osisiu el basio, e me ng diak kudengei el uasei ng milkerang, e define er a crisis el oba tia kid el process. Number one, a ta er a diak understand er ngii a kulerrenges, ngak a kuk kulerrenges er a session er a House me a Senate. E ng kmal betok a tirir tiang di te di kongei er ngii. Uaisei. Tia kid tirka te diak el uaisei di sel a rechad el di meruul a tirir. E a lsekum ng tirir, e ng mekerang mo soad. Ngak a kmal diak understand er a chad el uasei. Kmal diak kumerang er tia e kede mo meruul er ngii er uriul. A tia crisis. A doltirakl a tekingiu e ng a dolech a ngar er a ikled. Se, that's the crisis. Me ng diak el sebechem el uasei, e de becherei el orael, me ros a rebebil. Le ng diak kudengei el uasei, ngerang a doltirakl aika el rokui el tekoi el dilu uasei, ng kmal ungil a loan, ng mla mo di 1%, a government a meskau a $10,000 el bonus. Tirka dirkak a ta el problem er a Belau. A Belau sel bo mnguu tia el application er kau el mo er a bank e moruul er a loan er kau, isei a problem. E le sel kumes er tia kid el llach el sain er ngii, sei kid el National Housing Commission, sei kid a kumes er ngii, ng ua bo dousbech er ngii el onger er a kid, e. Le tia, le sel, se ua el kora mo umbrella, e merekong a ngar er ngii a Palau Housing Authority me a LDBP el ngar er a chelsel. E aika kid a mo tobed er tia el loan, lokiu aika el kuk teletelel a bank me a, uaisei. E le another step. Uaisei. E le kede omes er ngii el uasei, me a sel lsekum, let's say for example, kede mo soiseb er ngii, kede mo realize el uasei, e a diak, kede mla rullii tiang di still e ng betok el chad a diak sebechir el harau aika el loan, me le kede mekerang. E le sei kid a National Housing Commission a ultebedii el uasei, mo nguu sei kid el problem el mei, e address er ngii el uasei, me le kede mekerang e kuk rullii tia el loan, kede mera er ngii rullii el mo ungil, me kede mo address a sel dirk crisis el ngar er ngii. Uaisei. Ng di sei kuk ta er a kemanget el process. Kemanget el process. A uchul me ak uasei. Drawn out, el drag on and on. Le ng kede kmal di nguu el mo er a individual. Uaisei. A lsekum ke mo meruul er a blim el oltirakl er tia el llach, ng mo merek me ng mla sain er ngii a government me ng mo llach er a, o July 1st. Let's say July 1st e ng mo llach. Me ke mo er a bank, a ta er a kot el loruul er ngii a se bo mnguu a bingel er a lease er kau el mei. E bo mdu er a architect me lerellii a zooming er kau. E mnguu el mo er a NDBP, e ke te nguu el mo er tirke el engineer, me te review er ngii. E a tiang a diak el, dimlak lorechedii a ngii di el keskelel tiang. A uchul me ak dirrek el oumera aike el lolekoi ngka el uase, kau el government, di ngak a mtobed el mo meruul aika el blai. E di mo kedechor me di bo dosiik a blid er a delongelel a betok el blai el bla bo kedechor. Me a lsekum ng kuk di okedei el kluk a ududek er a, edei el dart el kluk a ududek er a ta el buil, el sebechek el harau er sel delab. A lsekum ng kuk ta el telael me a chim el dart el kluk a ududek, e ke harau er a eai el dart. Ng di ng diak aikei. E le bai kerik er tia kid el process a uasei, ng mla mo llach tia el llach. Tia el 15 million dollar a mla mo er ngii a llach er ngii. Me chelecha el suub e ng ngar er ngii a chetemek. Ng sebechek el mo ua application er chelechang. Sei kid a bai kid el kora, se ng mla mo sebeched el start el melai a application e apply again, melai er tia kid el 15 million. Ng di beluu er a Ngerchelong, di ta el beluu er a Ngerchelong a mo merek sel lulekoi er ngii a rechad el omeluklut. Ng di a di lmuut el ua er a di kerir. E tirke el mlo dik, te di mo song aike el blirir a lsekum te kaitebetobed. Oi, ng diak a tela. Tela kid a ta er a issue. Te di mo song e merekong. Ng di, ak dirrek el kurrenges a rechad er a Olbiil el debate, e a rechad er a House. Oi, a chairman er a Ways and Means er a House a kmo uasei, lak mo ungil e kambes me dengchokl. Bo mosiik aika el babier el uasei ng tela a retirement er kau, ng tela a ngar er kau. Ng ngar er ngii a mechemud el me sel sign er tia el llach, e mereched el mei el mo. Ng diak, ng le ng sel lak el ungil suub a subelir, e te di ourikuch el mer kid. Ng di a chad el chebuul, a chad el chebuul. Lak bo ngeroel er a chad el chebuul. Ng di telechang a assume el uasei, a rechad a di ngar er ngii a temir el kldmokl e mengiil. Ng di kumdasu a betok el chad a diak, ta aika kid el subdivision. E le sel lekot el tuobed er tia el cheldecheduch, ng eru el dart me a derengel delengchokl a di mla omeririau. E kid tia el mesa simbung, a ngii a lmuut el clear a delengchokl el mo. Sel lemekedmokl aika kid el rokui el tekoi el urrekoi el uasei ng crisis, e tirke diak lultuil er a chelsel tia el mondai. Tirke el kmal dirk mengiil er a sel kerrekeriil el uasei te mo dirk er ngiaos. El mo dirk er ngiaos e te ko a bak el mo er a bank e te di tuom aika el investment er tir er a lifetime. Tir a government a di ulechebil a medal er se kid el part er a tia kid el crisis. Te uasei ng crisis. A di mesa industry. Di mera el uaisei. Ia, me sei kid a uchul e ng ko a mle soak a leko kuk uasei ng bo lulebongel er kid el dikea dolekoi er ngii. Di sel kurrenges er kemiu, kurrenges er a rechad er a Olbiil, e kurrenges er tia el, e kumes er tia el llach e tiang a ua ia. It's the end and the beginning of something. Uaisei. Dirkak de bo de, ngak a kuk dirkak kora mo er ngii a optimistic, ngak a uasei tia me a tekoi el mereched. Sel kumes er ngii ng locha mo er a next fiscal year, e tia kid el tekoi er a Housing Commission a diak sal medengelii, ng di tia el a diak el permanent el tekoi. Ng diak el llach a uasei, a sel lolemolem el ngar er ngii a issue er a housing e ng exist. Me ng permanent. Ng mla permanent. Ole tia, a sel mo dibus. Ngak a bai kulemdasu er ngii a kmo uasei, le bo el part er a government el ngar er ngii a rechad el ngar er ngii el review er tia el tekoi er a every day, el suggest a improvement el mo er ngii me a ngerang. Me a kuk tir bo lua aika el board el te di meet a cheldecheduch e kuk breathe, e ng medechel kuk mo merek a 6 months e ng 1 year, e ng duubech a problem me te kuk mo meet. Ng kora di ad hoc body, diak a, ng uaisei me a approach. Bai kora mle omdasu el uasei, ng ungil me ng mla mekedmokl isei, me ng ngar er a national government el a kora omekesiu er a ta er a tekoi el ua tia el Public Land Authority. E sei a ua ia el mother, kora uchelel aika el tekoi. E ng ngar er ngii a Public Land Authority er a bek el state. Ng uaisei ng diak? Uaisei. Me ng kora mle uldesuek el uasei ng locha mo sebechel tia el tekoi el mo kmeed el uaisei kid, mo er ngii a Housing Authority er a bek el state el mo mes aike kid el investment er a government el mo er a subdivision. Me ng tirke el ousbech a blai a mo kiei er ngii el temporary, e meruul a delengcheklir el mo el mong. E sel bo lungil el move out, e ngii a kuk medechel me ng mei e kuk ta er a chad el ousbech er ngii, me te ngalek er a skuul, tuobed e mei, e ng ngar er ngii a bo lultab er ngii, e kuk omes a delengcheklir. Uaisei. A development el sei kid, ng locha bai mle mereched el bo er isei, e le ng uaia a bla bo de involve el uasei a chad a sebechel el mekedecherur a blil e ng diak, me sei kid a ta er a kmal klou el question el bla kmention er ngii el uasei, sel debechar isei, me le mei a governor er a uaia Irrai el dul uasei tirka kid a rechad el diak a blirir, e ng di diak loureor, e mal, e tia kid a chutem. Telang, o. E ng di ng diak el sebechir el qualify er a loan, e le A bank a diak di ledu el kmo se, o ng diak, e er a ki meskau a diak el social services. Me ng dirrek el tiang a, this is a big step. A kmal big step. Kmal klou el step. Ng di ngar er ngii a ikel bebil er a part er tia el ureor el dirk kora ngar er ngii a uldesued. For example, a tia el merekong el uasei, a ikel kuk kloklir tirka el chad el ngar er a ikel, tirke el mlo di, te di diak el part er tia el crisis. A number two a uasei, sel lemei a assessment er a ikel state, te ngar er a ikel needy family me a displaced a sebechir el mo er a ikel beluu. Ng di tirka el ngar er a eru el dart me a okeim a derengir el chad el ngar er a Oreor el bla, a diak sebechir el di mekiis el nguu a delengcheklii el mo er a ta er a beluu. Aike me dirrek el, kede locha mo omes er ngii el, es, sel dorael el mo, e kede locha mo omes el uasei ngera kora mo issue el mo duch er a. Kede change er sel term el crisis, mo diak el crisis, mo development plan. Le ng diak a rolel el ngar er a crisis a, le tia dimlak el answer er a ngii di. Ng di ngak a omdasu e Udelei Wilter el uasei, te mla conclude er a uldesuir a rechad er a government. Me kede di olecholt a uldesued, e mesal, e olengit el uasei, e oureng el uasei ulekum kede mistake. Ulekum aika el tekoi el dolekoi a loba answer er ngii me ng a klukuk me ng iaos e te mo start a diak a blirir, me kede mo klou a delengcheklir el mo ungil. Sei a urungulek, ng di sel kumes aika el ngar er medad el tekoi e ng me tuobed a uldesuek el ngodech er a uldesuel a government, ng di a kureng el uasei ulekum a government a right. Saul, e Mister Toribiong, ka kuk tia el meskau e ng kuk mo er sel kora issue er kau el mo omes er ngii, kora mo touch er ngii. Ng uaisei, ak milenguiu a simbung e milsa simbung er a youth er Oreor el donate a udoud el mo er a PICRC. Se ng PICRC. E a kuk lmuut el ta er a simbung e ak chuiuii el rechad er a PNCC kuk donate a udoud el mo er ker. Me ng kora rulellak me ak mlo mesuub er tia el donation er a government el mo er a government. Le sel lebo er ngii a omengudel el udoud er a PICRC. Dousbech er a PICRC le ng kora kmal popular el subject. E te mo kldibel a remerredeled, e otobed a udoud er a government el ilekal ududed el bla lolengit er a unified budget el uasei a government el kim mo oureor er ngii, tia kid a somam el budget er a chelsel. E ng kuk mo olengit a udoud a PICRC me te mo kldibel el otobedii a 25,000 el locha er a ngklir. E ng mei el mo donate el mo er a PICRC. Me a donate el mo er a ker, me a donate el mo er a youth, me a donate el mo er a ikang. A kumdasu e tia mla mo delengerenger. To me ng diak loltirakl a llach, a chad er a budget me ng di ng mekerang e a Olbiil er a Kelulau a di otobed a ududel el kuk donate el mo er sel dimlak lengar er a, diak el line item er a budget me a diak el ngerang. Ng di ngar er a omerredel. A lemongkong a beluu er a Saipan me kede donate a udoud el mo, me a lebo er ngii a typhoon, a earthquake er a Indonesia me kede donate a udoud el mo. E a lebo er ngii a crisis er a beluu er a Belau, e kede rullii a loan el mesterir a rechad er a Belau. Me a uchul me ak bring it up a kmo se tirka el merreder er kid a mla oteklid el olab aika el ududed el olab el donate er a delongelir e meruul a chisir. E a kumdasu e ng diak el melemalt el teletael. Le ng diak a chimo el budget el kmo er a beluu er a Oreor. Ng diak a budget er a beluu er a Oreor el sebechir el donate a udoud el mo er a kmo ng ta. Ng di ngar er ngii a entertainment fund er tir. Me ng mekerang a government er a Oreor a entertain er a PICRC? How can that be? Ng mekerang a PNCC a entertain er a diak el PNCC? Ngardmau Youth, ngerang klel. Ng diak a kmal. Tia el molekoi er ngii el youth er a Oreor a mle donate el mo er a PICRC. Tiang, tia el youth er a Oreor a ngar er ngii a line item er tir a budget er a Oreor. Ng uaisei. Oh. Yeah. Aika udoud er a government el. I see your point. Ng diak a ta er ngii el kulekoi er ngii el aika sel bo er ngii a donation, let's say, kede donate el mo er a Saipan, e ngak a omekall el mo er a education, e rullii a check er ngak, e ng mesterir e ng ududel a bedengek. Me a government a me a ngklil el mei el muches er a udoud er a government, e omekall el mo el uasei aika ududir a rechad er a House of Delegate. Aika diak el ududiu a rechad er a House, aika ududiu a rechad er a Belau, tax el ki ngilai el mei, kom remuul a budget, e ongasech a ududiu el mer tiang, e olab el meruul a chisiu el meliuekl er a Belau el rokir. A kumdasu e ng te mla oteklid el mo meruul er a diak el melemalt el tekoi. Le lsekum a PICRC a ousbech a betok el udoud, e aika el udoud el mulab el omesterir a ududed el rokui, e bo mdengchokl e mrellii a omesuub, mrellii a budget, e mnguu el mesterir. E lak mngai a udoud el mer a pocket, mer a obis er kemiu, E a bo el temir el ousbech a udoud el mo tuobed er tir a biliu el mo er a mall el uasei aika kid a donation er kemam. Me aika diak el uaisei. A kumdasu a government er kid a mla mechetakl a government er a ungil besrir me a rururt er ngii. Le kid a ngar er eou el chad a diak el sebechem el di nguu a donation er a government. Ng ngar er ngii sel dirrek el kede omes er ngii er aika kid el teletael, e. Ng dirrek el sebechel el mo er a bdelud el uasei, ngak er chelecha el lsekum a kurrurt er tia el obis el sebechek el otobed a udoud, e ng dirrek el sebechek el ngodechii a kusbech a kudeluus er tia el uasei ng donation el mo er a ungil el ureor. E ng di ngar er ngii sel kuk kora uasei, ak dirrek el oba el mengesusia a uldasu el meruul el mer ngak, meruul a chisek. E ng uaisei. Uaisei. Me chelecha sei kid a, me ng sebeched el uasei, tiang kmal merael, le ng ulekum te ngiluu el mei el olel a budget, e uasei, okay, tia kid a mo er sei kid el tekoi er a ureor, fundraising, ng bleketakl. Di sel lak el uaisei kid, e merekong e te uasei, o tia kele ngodech a moktek er ngii el ousbech tia kid el tekoi. Le halek beskau aika record. Te mo kldibel a rechad er a PICRC, e rullii a fundraising er tir. Me kede omes er a ngar er ngii a kombalii er a Belau. Aika el meklou el kombalii el mo donate a udoud. Mo e tir a mermang a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Aika ududir a tirke el 16 el delegate er a beluu er a Belau el 25,000. Ak meluluuch er kemiu e aika diak el ududiu. Aika ududir a rubekul Belau el 16,000. Aika udoud buai. Ngera me se er a loruul a budget er ngii a PICRC, e ng diak a mekititii el mlo, e mo tobed a udoud el msang, e lak ober a melengel e mkaruruul el issue el olab a udoud buai el olab. Aika di ngii me a debo er a ocheraol, me a lechub e ng kemeldiil e Kambes, e kau mteruul a delengchekled, e dechudel a udoud e dengai el meskau a mdul a se. Aika udoud a mo er a idung. No, aika udoud er a kebliil el kumtechei er tir el olab el mei. Di sel omo el uase te kmal mlo mesaul e ng kid a chad er a news me kede medengei. Tobed a tekingel el uase te kmal mlo mesaul el mla ngmai a ududed el mesterir tirke el kmal mngai. Ak diak kumtelub er tir, ak uase, kele lak loltirakl a llach, tia el tekoi a kid a bla dmebed er ngii el rengud e ng oltirakl a llach. Le sel obo er a Guam e ng dirkak a rechad er a Guam el omdasu el uase kid el taxpayers a mle help er tir el omekedechor er a bai er tir. Kmal mlo mesaul a president el mle mengmeskemam a obo er a Saibal, me kmal mlo mesaul a rechad er a Olbiil er a Kelulau el milskemam a. Dirkak a ta el lemei a federal grant er a Merikel, e te dmu kmal mlo mesaul a senator er a California el di bedebekii a Belau er a federal money. Me a kumdasu e kede kora, ak kora nguu el mo er sel e ng aika kid el tekoi el dosaod el me lmuut er chelechang sel bo el tekingir a rechad er a Belau. E a Olbiil er a Kelulau a kmal mo meringel el kititii, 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 ng di merekong el tobed el mei er tirka el chad, di sel di el tekingir. Tekingel a kabelment, e ng sebechir el di ngmai a udoud el di otebedii. Sel kurrenges er kemiu, e ng kmal ngar er ngii a belkul a tekoi el molekoi. Ng di ngak el kuk chad er a tekoi er a budget, a sel kurrenges er tia el tekoi, ng diak di el tilechakid. Tiang a klou, klou el rakt er a omerellel a budget er a Belau el telemall. Ngera uchul ak mle uaisei, el ka mla ngar er a Congress me ke medengei. Ng di lmuut, me lmuut er chelecha el taem e ng dirkak bo convince el uasei a udoud el domesterir a tirka el ministers, mo er aika el ministries, a mera el ngii a lousbech el kirel a ureor, el kirir el meruul er ngii. Tia kid a uchul. Ng diak el, a rechad er a Olbiil a diak loker er tir el uasei, kom justify aika el udoud el mo lain el uasei kom olab el mo mekerang. A le ng tekoi er a budget sel moruul er ngii, ng ngar er ngii a ikel dulu el uasei, ng routine el tekoi, recurring el expense, ududir a rechad el tela el chad el ngar er a Ministry er a Finance me tia kid a ududir. El meruul a ikel routine el everyday el loruul. E sel bo er ngii a increase er a ikei, e ng mo er ngii a justification er ngii el uasei, aki ousbech er a lmuut el teim er a rechad, e aika kid a ruoll el tekoi, e diak a rechad, me tirka kid a dosiik er tir. Me kede mo medengei e ng mo er ngii a udoud, ng di kid a diak doaisei er chelechang. A kurrenges er a summary er a Speaker er a House er a kesus, a kurrenges er tir el mengedecheduch el mo mong e ngii a uasei, ngak a mo last el mo mengedecheduch el kirel a miscellaneous er kid, le ngar er ngii a soak el mo kmu el urerel tia el Olbiil er a Kelulau er a ongetiu me a ongeteruich, le ng evidently tirka a mla er a ongetiu, e ua el kora osisiu el chad el mlo er a ongeteruich. Me ng mo omes a ikel tekoi el leko, ike kid a feel el uasei kede riruul. E a ta er ngii el sel kmal mlo kora bother er ngak a tia el tekoi el uasei, me aika el state government a di ngilai a ududir el mo er bab, mle double er a ikel lolai. Me ng ngar er ngii a rebebil er tir el mlo diak lodengei el kmo aika te olab el mo er ker el udoud. Se diak lungil sound er a uldesuek el tir a kirir el mei tia el tekoi el uasei, kom ousbech a udoud e a lebo ng mo er a ngerang. Le ng diak di el state government a siungel. Tia kid a hospital er a kuk ak melekoi el uaisei, a kulerrenges er a ta er a cheldecheduch el mo er a hospital me a mo er a blil a bulis el uasei tirka a ousbech a ngeso. E dirkak de bo er isei kid, e mla mo er ngii aika kid el molekoi er ngii. Kede donate a udoud me a re di omesterir a lousbech, me a lak lousbech te di mesterir. Ng diak kudengei el meseng, ng kora speaker a kora di el tekoi, ng di, ng kora kmal mo bother er ngak el dul uasei, kede mle double a ududir me ng mlo diak lodengei el mo te mekerang aika el udoud. That means ng a kumdasu e ng ta er a kak el omeruul. Di ngak a uchul me ak bring it up. Me tia el tekoi er a budget a kmal klou el issue. Ulekum ak uchul me ak bring it up e Kambes, om recall a bo kora ngar er a rak er a mla me mong. E a special prosecutor a di ultutakl er tir a rechad er a Olbiil er a Kelulau el rokui. Er tia kid el teletael er a omitel a udoud. Te di nguu a ngklel Olbiil er a Kelulau, me aika el udoud el mo mengoit el oltirakl er a ikel blo lebetik el terel besul er a melengel a rael. Me te di ngar er a beluu er a Hawaii, me te di ngar er a Kuwelo, me te mo er a ongor er tir e uase, ng udoud, ngak a merredel. Me se er a lemei, tir el rokui el chad er a Olbiil er a Kelulau a mlo kaes a udoud buai. Me a osisiu te mo kelebus, me a remlo ta er a delengcheklir e mla ududir el ng. A doltirakl er sei kid el babilngel a special prosecutor e ng uase, a lsekum a udoud a omdilu el uase a kulab el mo er a Guam el mo er a meeting, e ng diak el sebechem el olab el mo er a Guam el mo mengedecheduch er a rengalek er a skuul. E mo olab a udoud el mo itetir e ke ng uaisei. Me a kumdasu e kede mle ta el bo er a daob el chimo el Olbiil er a Kelulau er a teletael. E ng di te locha mla mo merek sei kid, te locha mla change er a llach. Le ng ak mlo make a list. A donation el mlo er a Saipan, me a Guam, me a Indonesia, me a Big Creek, me a youth, me a old age, me a, e aika el rokui a part er tia el government. E se er a temel a budget, e ng dimlak a ta el ngar er ngii a ker el mei er a, ng dimlak a derengesil, e ng dimlak a public hearing er a budget. Dimlak a ker el oker el uase sel bla er a, sel bai el ngar er a Guam, ng aike el udoud el mlo choit ng ngerang a report er ngii, e tela medechel, e ngera klungel. Ng di tekoi er a politics, ng di tirka kid el merreder er kid el, ngak me ak dirrek el mle part er ngii el ak di nguu a udoud e nguu el mo mesterir. Ia, kede mla, tiang a ngar er ngii el political culture. Kede mla create er ngii e mla mo meringel er kid a stop er ngii el a chad el ngar er a outside er a, ngar er a organization, a depend er sei kid el goodwill me sel klisichel ngii el chad el oltobed a udoud el olengeseu er ngii. Ngka el oltobed er a udoud el donate el mo er ngii a ousbech er a support er tirka er a political career er tir. Se ng morael a keskeled. Ng diak a tia kid el kulekoi er ngii er a uchelel el uasei, a rulleterir a leaders er a government me te mo kerekikl, kid el chad el sengkio er tir. Le kede di ngititerir el mo, choititerir, me te ngitikaik er kid el mo, kede mla mo kiulir. Ng diak, ng kirel tia el tekoi a kired el mo okerekikl el omes er ngii, me ng mo sebeched el omeklatk er tir, le kumdasu e sei a klungiolel. Me kid a ngetik el melekoi e ng di, kid me kede dirrek el mla mo, ng ua a deka expect er ngii el tekoi el sel oltobed a subed er a kemeldiil er chelechang me a lechub e ng ngerang, e tirka el senators a mla mo orderir a rokui el chad. Moktemau el buai. Ngar er ngii a, kede moktemau el buai. Uaisei. Ngar er ngii a chimo el, ngka chimo el judge, ngka mle judge er a Supreme Court el ngka mla retire, chimo er a chelebacheb, a chimo el mo meet er ngii. Ngkang a ng story er kemam er a observation er ngii er a politics er a beluu er a Belau. Ng uaisei sel dengar er a Merikel e a re citizens, a re voters, a mo dmak e pool a ududir together, e merekong e nguu el mo mesa ngike el candidate er tir. Le ngar er ngii a ongtirir el uasei a Belau a diak. A Belau a re candidate a bai ngmai a udoud el kmal remous el mo er tirka el. Tia kid el exactly system, kede ngmai a, instead er a ududed, E ng udoud er a buai, e ko el mong. El kuk mo melai a sengkio er tir. Sei kid a kumdasu e ng dirrek el ochotii tia kid el culture, tia kuk kid el. Me ng kede melemolem er ngii er chelecha el taem. Ia, kumerang el uasei, ng chimo er a tekoi el kired el kausisechakl er ngii. Ng diak, me kid tia el cheldecheduch er a rolel tia el tekoi er a sengkio el uasei, kele ungil bo msengkio e bo er a Belau. E a kesus a kurrenges er tia kid el osisiu el session. E a speaker a sei, kemiu el rokui el delegate a mo mechar a biliu el beches e kudmeklemiu. Le kid a mo er a omerael el mo er a Saipan me a Guam el mo mes er tirke el chad e ouchais er tir el uasei kid a milkerar a ninth el oikei me a 10th. Me a tia el melekoi er ngii a kmal mera el tekoi. Ng mla mo uaisei kid. E le kede melekoi er a ta er a tekoi a bita er kid a mla sei, sengkio ungil bo er a Belau, bo modengelii a chelebulel Belau. E a kuk bitang a kmal sei, ng diak kom di ngar tiang a kiekong. Kudmeklemiu e de ngabiled e de bo. Aki obabang, ke me a ngera el eko, kom di ngar tiang. E mla rullii a bai me tirka, omko ngar er a Saipan e ng diak kumdasu a mei. Tia ko se litakl. A, ng kemiu a bai mei. Tia ko se litakl er a radio el sei, kudmeklemiu, se soak el mo. Ng diak, ng di kumdasu. Me e kmal kired el mo tekoi. E tia kid el housing. A kumdasu el uasei tia a mla trigger er ngak er a tekoi er a uldasu. Le se er a lekot el omuchel e ng alii, ng 200 me a Ng mle 244. A mla mo 250 el delengchokl, e teua el chad a ngar er a chimo el delengchokl. Me kede mengedecheduch er a ngar er a 400 me a ta el telael el chad. Me te di kilberrul, te di kmal ungil statement el uasei tia crisis. Di se er a bo lekau meeting el rokui el tobed a henzi er tir e ngak a ngar er a call line. Ng dimlak a ngera el, to me. Tia kmal di uldesuek. Dimlak a ngera el kudmeklii el ngosuir a ngii di mo llechul a. Di mle tir el meruul a rengrir. Sel dobo er sel temel sengkio, e te kmal betok a mle edei el uasei ng kmal diak ki mo mera er tiang, ng di. Kede mo er sel tekoi el mulekoi er ngii. A leadership a mla tibir, therefore, ng di mekngit e merael. E a kid a omes er ngii me a bo loua ngerang e kede mo correct er ngii. Ng diak, tia el confirm er ngii le sel bo lluut el mo debate, e sel kora popular statement el me tuobed er a rechad er a Olbiil a mla sei, kid a kora mla mengedecheduch er a penthouse ngike el tang e kilengei kang. Ng diak el base er a reason me a ngerang. Base er a politics. Exactly. E ngak a di mle soak el bring it up, le bek el payday er a rechad er a Belau, e 60% er a ududem a mo er tia kid el government el ousbech er tirka kid er a mituuk er a delengchekled me a rokui el tekoi er kid. Ng di mle sei kid e Kambes e ke mesulang. Kora. I see. Ng di a ngar er ngii a ta er a ngka el se er a area leadership meeting e a president a witnessed by the leadership a mlo sign a five el bills. Aike el bill a ngar er ngii a sel amendment el mo er a Palau National Marine Sanctuary, sel mo rullii me ng sebeched el a long line aike el tia el omenged el melai aike el sashimi grade el tuna, e. Diak el ikal per se el lousbech a problem. Amendment e dirrek el open er ngii el mo er a export. Number 2, a mle sign tia el dosaod er ngii el ikal housing bill. Number 3, a tekoi er a olengasech a olengil a yacht sel bo losiseb er a Belau el me mak. A number 4, a tekoi er a speed limit, a dirrek el tekoi er a omelim el rrom, omekall el omelim el rrom. Me a number 5, a tekoi er a agriculture and aquaculture subsidy. Sei kid el agriculture, aquaculture subsidy a di soak el di mo touch er ngii le ng se a chimir sei a uasei a beluu er a Belau a kede dirrek el oba el address a food security er kid. Le kid a ngak a mle ta krengesii a presentation er a director er a agriculture el uasei tia el Belau a di ng 80%, 85% er a food stuffs er kid a di import er a outside el mei. Aikei a mei a kede olab er a outside el mei el omkar er kid. A di mo 6 weeks el diak a diall, e kede mad er a kall el chimo el beluu el di mo diak a kall. So dirrek el, aikei kid a ikel kora behind er tia, uasei, kede kuk omekeroul a babii, omekeroul a mal, me di bo el kid el kuk omekeroul a ikel enough el te, kid a. So, tia kid el llach el mlo, llach a dirrek el mo olengeseu er sei kid el local industry el omdois. El lousbech a incentive er a, to provide a incentive. Exactly, ng a rua, let's say, a rua kelel a babii, kelel a mal, kelel a mal, ngar er a bab a cheral. Me kede kuk di omechar tia el kelel a malk me aika el mei a bo molterau er ngii e ng diak a sebechem el mei aike el bla mspend a kuk klou er a mo sisibil. So sei kid a ua el kora a llach me a kumdasu e ng ungil llach er a sel domes er ngii. Let's just hope el uasei ng mo, a lorael el mo ng mo ungil, ng di ak dirrek el omes er ngii el uasei kede, a one er a important el component er sei, a sel National Slaughterhouse el ngar er a, te ngar er a beluu er a Ked er a Ngchesar. A mla sabir. Se ng kmal kekerei a usbechel. Oi, me ng ta er a ikel A le me sel loan, aike el loan er a ikel dirrek el bo le adjust el mo 1% el mo aike el. E se tia kudengei a term er ngii el kmal dirkak kora. Ng di se 5 million, e ak medengelii el uasei ng dirkak a dok mengedir el rokir. A president a dirrek el mo betok el taem el ngar er a press conference e ng mengelechel er a rechad el uasei mo er a lemei me mo er tia el loan. Kede mekiis el mo mengerodech me kede mo nguu el mei, diak a remo. Ng diak kudengei me ta el percent a interest er ngii a ng di, it's higher than one. 3. 3%, oh. Sei. E ngak a ulerrenges er kemiu er a press release. Me ng kurrenges er a ngka kid el merreder er a PICRC. E ng ua lsal blak a rengul el uasei ng diak el chad er a Siabal a uchul me bo dolengchongch er tiang. Be nice. Chad er a Siabal a uchul me kede olengchongch er tiang. Le tia se er a derellii, e ng mla er ngii a teblo el tekoi, e chudelel a rua Wilter el mle kired el remuul. A kot e kede mengkar er tia el bla desersii. Me ng mo sebeched el merers er ngii me ng mo betok a keled er a ta er a klosei. Sei a mle kot el moktek er tiang. E subedii a beluulechad el rokir el uasei kim mla sorsii tiang. E ng me te mlo heikal el kmo er kid el uasei a ta er a kot el uchul e kede kausechelei a tekoi er a omenged. Diak mobes e se official. Oi, se a uchul me a Siabal a kmal ungil sechelir Belau, ng ngar er ngii sel PALM 6, se ngerang klel? PALM. PALM 6. E a ta er a ikel ngar er sel meeting a Siabal a sebechel ngar er a eikal beluu. Se a ta er a kot el oltia Siabal. E kede di uasei a Siabal a kuk Siabal e kid a kuk kid. Me te kora mo medengei el uasei a ta er a usbechelled a dirrek el se er a omngar er a obis er kau me a President Toribiong. E kom longoititerir tirke el mengkar a Kujira. Oi. I see. Ki dirrek el. Oi, tirke el Shepherd, ngerang klel? Sea Shepherd. Sea Shepherd. Me a rechad er a Siabal a kau enemy tir me tirkei. Le te di me oldechelakl a rechad er a Siabal sel olak a Kujira. Me ng me tekingir el uasei ng diak el somam a resechelimam a lousbech er a re enemy er kemam. Me aki meskemiu a dilliu e ngosukemiu el mengkar er a debiu. Me te kuk soiseb. Te di olsesei. E kid a rullii a llach, e dikea rolel e de kudmeklii a marine resource, me te tmuu me a doltirakl er a tekingel a daitorio el uasei a PNMS a mla kora kerngii a dart el miliol. A rechad er a Siabal a meskid a dilled e osisecheklid el mengkar, e loia a obis er kid me kora lsal mo, e me ongtir el uasei, ng di kemam a somam el ngar er a chei. Me ng kmal ungil a statement er a government er a Belau, ng di kemam a menguiu el orrenges. A rechad er a Siabal a uchul e tia mle open er ngii. Le ta er a mondai er a senator a uasei ng diak el omengereker a ngesengesang. E sel bo lengesonges a udoud, te ngar er a omeskid a ududed, te Siabal. Me ng kmal ungil smodeterir a rechad er a government, di I don't think so. Aike el mle klaumerang er kid a dimlak a ta er ngii el merang. Ng uaisei, hal, ng kmal di ua ikel lolekoi a ngka kid el Reverend Kuartei. Ng uaisei, sel lsekum ng kede accept, ng diak a freelance. E kede di accept el mo el mong, e sel lemei a chad e ng uasei, ng soak sei me sei, e kede mo er ngii. A lak deruul. E ng uaisei, ng kmal mlo mesaul er ngii. Ng uaisei. E ng real politics, international politics. Ng uaisei. You know, aikang a kede actions er kid me a sengkio er kid a blechoel ngar er ngii sel, ngar er a chelsel. Ngar er ngii sel. Ngak a kmal di mo er ngii a taem el lsekum mo er ngii a temed. Ngar er ngii a kmal di ta. Ia, ka bo, kam. Ngar er ngii a kmal soak el melekoi er ngii el tekoi el kumdasu e ng kmal klou a belkul er a government er a Belau me a rechad er a Belau el rokui, especially tirka el mekekerei el chad el merael mei el dolekoi er tir el mo omuchel a delengcheklir me a osiik a blirir e mekerang el uasei. Ng ngar er ngii el kmal dulii er tia er a ta er a ikel earlier el show er kid el uasei, domeklatk er tirka el ngeleked me le bo lechau a delengcheklir me el mengetmokl er tir el kirel a kemanget el journey er tir. E ak melekoi el kirel a savings er tir me a cheluodel er tir. Le ng kid a uchul me kede dirrek el ngar er ngii a ta er a problem el kid er chelecha tia el tekoi er a retirement, pension plan. Me kede mengerodech er ngii, ng di kede ungil er a ikel bebil er a beluu, kid el mlo late e ng di kede milchelii. Me a uchul me a president er kid er chelechang a bo lemerek el president, e ng sebechel el udoud el kumdasu e ng two terms. Oh, tela el rak el lola sel udoud. 8 years. Oh, sei kid. Kumdasu e ng two. Two term. Oh. E a rebek el chad el mlo merek el president er a FSM me a Marshall me a ngerang, sel bo lemerek e te di bak e mo remei. Bek a ngera el mo er tir. Di SS er tir a ngar er ngii e ng merekong. Me ng aikei kid a bebil er a olechotel a uchul me a rechad er a Belau er chelechang a mla mo depend er tia el tekoi er a pension me a tekoi er a SS. Tia kid a uchelel. Me ng diak el kirir a rengeleked el mengiil el mo imiit er a okedei el krill e bo loruul er tia el tekoi. Ng kirel ngike el chad el bo loureor er chelechang, ng di mo oureor e omuchel er sei kid el tekoi. Me a ta er a klebesei, e a rengeleked a diak bo lemechesang er ngii. Sei kid a kumdasu e ng kede kmal mo cherodech e mo waste a udoud el mekerang, e ng di kumdasu e sei kid a ta er a tekoi el kirel a leadership el mo rullii a program me kid el bek el chad el mo remind er kid me a rengeleked er sei a importance er sei kid el tekoi. In fact, e ng kmal soak el ta er a taem el sebeched el nguu a president er a PCC el mei, e ngak a kmal soak el propose er a course el mo er ngii er a high school, me a lechub e ng PCC er a sel freshman year er tir el kirel a kulekoi er ngii el uasei personal finance course. Ikel basic el tekoi el uasei, ke mekerang e omechar a mlim, ke mekerang e omset a priority er kau, ngera ikel ingredients el kirel el mo er a klechad er kau er a tekoi er a finance a lsekum ke mocha oureor. El including er ngii a sel bo mchuodel er kuk. Me ng diak bla bo el 60 er kim el ua ia lebetok er kid er chelechang e uasei, ngak a soak el meruul er a blik. Sel tekoi a bla kirel moruul er ngii el save a udoud el meruul er ngii er chelechang, le ng kirel ngar er a 30 er kim e ng tela ng mla mo er ngii a blik. Me sel retire er a 60 e Joel, el betok el chad el sebechir el mo aika el sebechem el mo er a ukeruul er a Philippines, e sebechem el travel el mo er ker, le ke mla retire. Ng diak bla retire e bo msibil a blai. Sei kid a kulekoi er ngii le a blai investment, asset. Ng sebechem el oterul er a chuodel er kau e merekong e diak kom ke di kiei a apartment e a rechad a clean e mekerang, le kuk mla mo merek a temem. Ng di te mle evict er ngak. E? E lak a mengol a ungil tekoi. Kau a ngar sel side er a personal responsibility. Ng uaisei. Le sei kid a ngerchelem er a uchei er a bo lsebechem el omekar a ta er a ngol. Uaisei. Ng kirem el mo sebechem el di kau el mekelau, me ng diak bo mongesang er a buai. Uaisei. Di dirrek el ngar er ngii sel component el uasei, ke mla mo ready el mla mo soam el rullii a mo ua loan er kau. Oi. Kirel a government el kuk mo omes e open a chutem. Uaisei. E rullii, el a sel mo er ngii a, el ngar er ngii a sel mo mekedechor a blim er ngii. El a mla mo diak a guarantee er ngak el omekedechor a blik er a lease. Ng diak, kemiu a mengedecheduch er a government a ngerchelel. Ngak a kuk ngodech a uldesuek. Ak uasei, oi, a government a ngar er ngii a ngerchelel, e ng di kmal klou el ngerachel a kau, le sel lobii a chad e Joel, e a government a diak el ngar er a bita er kau, me a demam ng diak el ngar er a bita er kau, ng kau, ng kau el chad. Ng bo el mesisiich a rengum el kirel isei. Tirka a ulak melekoi er tia el tekoi, ak mo tie in er ngii el mo er a tekoi er a siukang. Le ng aika el tekoi a diak el sebechel el mo mekedmokl a lsekum ng diak de semecheklii sei kid el deleuill er kid me a kuk traditional system. Le ng a traditional system a diak bo lsebecheklau er a future er kau, le tia el beluulechad sel kumes er ngii, including er a Belau, e sei kid el kulekoi er ngii el uasei olbedabel a merael el kirel a money economy. Ng mla mo diak el ngar er a subsistence. Ng merael el mo er isei. Me a lsekum ke dirk oldekedek er tia el siukang, e mocha okol me ng okeuid a rekim, e ng ke mla metemall er ngii el tekoi a kumdasu e ng mla mo diak el sebechir a rechad el mo siukang el okiu a siukang. Kau el mla ochotii a philosophy er kau. Uaisei. O, ira la, ira la. I have experienced this. E lmuut el tang, ak kuk mad el se bo momes er a CNN me a Fox, e ng ngar er ngii a program el ngar er ngii er chelechang el chad a mesaod er ngii el uasei, kemiu el teenagers, merekong e lak di mo oba credit card er a demam. Bo me klou. E le ng ngar er ngii a rederrir me a redemerir a rengar er chelechang el bai oldurech a rengelekir el uasei, mo ousbech er tia el kar. In fact, te pay a college el uasei mo sebechir a ngelekek er a skuul. Me ng diak el omdasu a bdelul, ng diak el ungil a bdelul e tir a bribe er tir el mo tungii. Se ng uaisei el tekoi, ng diak, ngar, ng mle klou el issue el sei, te bribe er a college, me ng sei a ngelekek el mo soiseb er a ikang el public school. I guess a kulekoi er ngii a 10 minutes, 10 minutes. A lsekum ke chad e kom accept a responsibility. Diak, ng diak kmal ungil. Sei kid a closing. Ng diak a kora di closing er kau, e. Diak, ak di, sel kot el tekoi el di soak el di kiei er a chelsel a bek el sils el dengar tiang. A tabesul a rokui el tekoi el mla er a bek el chad. Ngak a diak el sebechek el meruul er a tekoi el kumdasu el uasei ng di mo ungil er ngak e diak el ungil er kau. Me a kulengit er a kabelment me a rechad er a Belau el rokui el uasei me domes aika el bebil er a tekoi el kim dung. Le sel kumes er a di mle uldesuek er aike el bebil er a tekoi el bla kdung, e ng diak el tabesul, ng diak kdu el uasei ng chetik a rechad a loruul aika el ngerachel. Ng di ng diak el tabesul el mo er kid el rokui. Ak di omes er a Belau, ng di mla meakl a rungil besrir, me a remetachebesrir, e melemolem el mera el mo cheroid. Me sel lebo er ngii a tekoi er a kemeldiil er a rungil besrir, e kede okedek el mo harau a blsir, le kede blsir tirka el chad el rungil besrir. A uchul me kede mo kede a udoud el soad a lia ududek el besechii a ngklek, ngka ng ngilsukak er a kmo ngke er a kmo ngerang. E a chebuul el chad a di a lak debo e ng di ungil e ng alta ng di kelir e chetid el mong. Ng ngar er ngii a melekoi el uaisei. Me ak di olengit er a rechad el kuk mo sebeched el mengedecheduch er tir el uasei, a kot el klou a belkul el tekoi el mer tia el beluu el dekiei er a chelsel, a tabesul a omeruul el mo er a rokui el chad. Le ngak mengedecheduch er a reteru el chad er a elii, e te kmo er ngak el uasei, chelecha el edei el buil e Kambes, e ng teblo el cherrungel el delengchokl. Teblo el cherrungel el delengchokl er a rengalek er a Belau. Ka mengedecheduch er a remle displace. Tir a voluntarily te mle pack a kloklir, e ngoititerir a rengelekir, e osiik a kerruul er a ikrel Belau. Sei a kumdasu el uasei, le ng diak el tabesul. Le kid el rebebil er kid a kmal sobekang, a rebebil er kid a kmal ngar er eou. Ak di olengit er a equal treatment me a fairness el mo er a Belau el rokui a kuk osengel aike el comment a ulak melekoi. Ng diak kudengei el uasei, e ng dirrek el ngar er ngii a classmate er ngak el tirka mlo aware el uasei ngkang a ngousbech a tekoi el uasei ak mo relocate el mo kiei er a ikrel Belau. Ng kuk dirkak kungedecheduch er ngii er a uchul e ng di ngak dirk dirrek sa chisel me ng dirrek. E ngka a ngar er ngii a urerel el oureor er a government, el sisiich a bedengel a chad el ngar er a Belau e ng productive a klengar er ngii. Ng di sei kid, aika el di soak el melekoi er ngii a uasei, sel mo klisichel a beluu er a Belau a dirrek el diak di tekoi er a rua housing, a tekoi er a rua PNMS, me a tekoi er a rua tourist, me a ngerang. Ng sei kid el civic engagement er a citizens. Lokiu a media, lokiu a omeluches el babier, me a lechub e te kuk sebechir el di me dechor el mo er a sengk e mengedecheduch. Ua tia kid el kausisechakl. Le kid a ngar er ngii a remerredeled el de elect er tir el mong, a remerredeled el dirrek el appoint er tir el oleb a ngii el mong. E tirke a dirrek el mesaod a ikal tekoi el oltobed a uldesuir. Ng di se diak el stop er kid me de ngar tiang e de ngai ikal issue el mer tiang. E merekong e kuk otobed a uldesued. Le ng a kumerang el uasei, sel uaisei kid a engagement er a community, a society el kid a kiei er ngii, e a rokui el tekoi a di mo mesisiich. Kede sel bechakl, e ngii a mesisiich a ureor el merael a bek el tekoi. Tia el kausisechakl a dechor er sei kid el uldasu. Me ng bek el Sunday, aki kuk mer tia el olab a kakerous el uldasu. Me aike kid el kuk issue sei kid el Doctor Robert. Bek el week. Ng diak kmal blechoel el di omeklatk er kid er a Ikelang, e Ikelang kid a mera el moktek er tia el program. A uchei er a omclose e Kambes, ak di, a rebek el chad a ulemes er a tokubets el program er a Kausisechakl, te mla er ngii el terung. kid me a rechad er a omeluk el chutem. Oh, I see. Me ng ngar er ngii a ikel kuk kmal ungil tekoi el bla dekausisechakl er kid me a rechad er a omeluk el chutem. E mlo er ngii a techellam el mengedecheduch er a minister er a hospital, Minister Doctor Robert. Robert, I see. Me ng mo er ngii a techellam el mengedecheduch er ngii er a chelecha el Sunday. Me ak dirrek el di ouchais er kemiu el uasei aki mla mo lengetmit er a rechad er a government, le kede kausisechakl er a, aki mla er a omeluk el chutem, me lak de mo er a hospital, aki melasem el mengedecheduch el oba tia el olkiung el olengit er a rechad er a government el mei me te olsisechakl er kid er a bebil er a tekoi el kid a ousbech er a government el mesiou er kid, me ng di mle sei kid a kora announcement soak el dulii e kluk el mesiou. I see. Ng di a sei kid, me a sei kid el kuk lebo er ngii a sel mei sel taem e kede kudmeklii a program el obengkel a Minister er a Health, Minister Doctor Emais Robert. Me a dirrek el open invitation el mo er a, me a lechub e ng cheldebechel er a beluu, ngii di el chad el sebeched el mer tiang, e tia kid el kausisechakl, e dirrek el share a uldasu me a ureor, me a ikel rokui el ngar er ngii, ngii a metatch er a klengar er kid. Ng kmal di mer tia kid, aki kmal mereng a suliu me sel kuk next program. Kmal mesulang.